Firmasında bir şeyden anlayacaksın. Tamam ben tamam. Bütün taktığım için kalpaç bölgesi sana falan ben ne yapıyorum. O benim firmasını da ayrı kişi var. Oldu diyeyim ama oldu. Сатурн икінде қол ұл Сатурн икін Пермайскиден де. Қайта андай болған жоқ та бұл. Қандай болған жоқ? Сатурн икін бақ мәне? Жоқ, сіз қаяқта іштейсіз өзіңіз? Республиканский гайга гел. Бізде бүт телевизия, бүт бар ба. Өзінен де сұрап көрші телевизия бар екен бе деп. Не сөгін бе, не сөгін деді ғой? Не мәтсен ол? Ол тосын ол. Лишний раз проблема ол. Dur çok öyle. Aslında dur bir çoğu. Ben abi. Çıkayım mı aydın? Ya. Kim? Ay ben maçta mayda parçı da yapalım. Чего тебе ка? Кашпар зови. А вас ка? Ава, дети. Ай, Дамир, бергел дем, ай, Дамир. Ай, Дамир. Вас чудим. Дамир, бяка, гелинг чудим. Документиңіз бар ғой? Жоқ. Документ жоқ бар. Қаяқта документіңіз? Үйде? Үй қаяқта? Аламеден бір. Все, анда бізбен роудыға арасыз, сіз достан әуленгенменен роудыға келіп өткеріп келесіз. Хорошо? Бер, кел бері. Конечно, чалыстым. Келдім, Дамир бияқа. Дамир, кел бияқа, келші. Дамир, бізге башы сейіп, кішіне мұйзамға башы сейіп, бияқа кел деп сұраны отқан дейін, келіңіз дейін бияқа. Тұр. Еш жақтан қашып қай, еш жақтан өтпе. Бай, күнші бояқа, Дамир.